Nong jotono nong ni hamjang marui nong ni yasi thepawui ano bodriui ano Otina Debbarma biskang masjo bo sipak phalo bo borba janai bung rang rogoi buji khada. Hello dalok bhai thangbai khakhayo kaham tongpayo na lamsago haino hai tini ni te kaisa kutal video dalok ke khorksa borok bini mongkha onkol tipra bo khorksa content creator omai lang mansago bo hai te ke kuroi bo emon tipra number 1 roster bo hai ke rus khaina korong tai ke kuroi bad bo hai tabo bo hai ke cash khai jangne borok butai kuroi ongnai ta dalok Tamong khai male dalok tina Debbarma narok joton siniuna Bona tui basaken video senam ka dalok event sudu tina na tui siming video senam yana wanso boni je profile thangi nai kha kabang ma borong na tui no video senam jak emon Khuk sitra but je tina na tui video senam ani oba ke ekdom belekin like ko bo samas ni ba koi belekin society impact kalayuta tam male dalok tonglai nai Falnai, Fali Budbo Zanai, Umahai, Jinal Buri, Umahai, Amon ke Khuk sitra dol Ubang Ganang Soimania. Ubang Ganang Soimania, Umahai Kokta Dolok. Kananya di Dolok Tam Saka. jotono khulum ba kya Jotono khulna sa ni babono fast khulunde shuima sadimaka. ang kya tina Debbarma biska Ni bukai shuima Debbarma. ano jotono nong ni hamjang marui nong ni yasi thepawui ano bodriui ano Otina Debbarma biskang masjo bo sipak phalo bo borba janai bung rang rogoi buji khada. Bini sipak motok tonga po Otina Debbarma ni sipak koto dangha gina dangha saimaya sikmulai bang phong bini bo sago bini nijen. kaham norom yak ba ano bodri di tei mo video no bono nai tong like comment share khai di Only video no like comment share khe nang sipak khoina ni sipak kuthungmano khoina sipak tina khangkiren disibile sapritina ni sipak khoina na nong ni bukha kaham bai khulok phai di ang jiti mani pore nong ni nogo phai mairum pas ki di baknai a sapri buri ni bo mar no masa kita mai masa dia da sapri khangki Suk serai musuk zat nung punuk damana nung promandi damana nung progri damana musuk zat nung je ano falo ni sai tongmani boro phal bisram gonjo nung ana boro nokha nung ana bisram gonjo punuk damana musuk zat sei zat posu zat numasi blai phal nai ek number ha nung kun dine nung proof dari mana je nung ang falo ni nung je sai tongma nung proof dari mana musuk zat sei bisloi ha buman nanai zat nung proof da punuk ri mana nung je ang falo ni nung na kun jaka an video viral nokha bui manja ki rom jaka bujak tongmani na nung punuk damana musuk zat falnai bong songga ni nung masa asal fal sanai ingke sini bini ko na je bini Instagram ni idea aja ko chini buri rong ni je content creator rong ni jo to na boy video na hana hawi omtike ri wi tong bo hai musuk tam khaina klai manja ka thapra mang no ani juta khosai non thapra thasa jon sai ka musuk nung orda nung amtike de nung buri rong ni video na hana hai nung amtike Khuk sitra rui tong nung phal mane proof dari mano sare musuk zat no phadama paikana ni ni zat bong so ke dama paika ke comment ke sala musuk monin bagi videos na mono na manja ma pori de watch Bisram gonjo phalo an cherai phusini ang asai payment tabuk ani 27 bosor sori tong bisram gonjo sudu ang mungsimi sikhna buska bisram gonjo biang phasing sidi ang saimi nang anta nang ano sawi tong am ke bisram gonjo phalai hine asor phalai ni numma phalai ni numma phalnai phalang thangtani nung hai musuk no bau sem kada ni numma kepal khamiang si nung hai musuk no bau nung borok ya nung ka sei ha musuk zat posuk zat buman nanai zat nung buma sini nung nanai jati musuk nung order nung ani video na hanai am tiki ritong sei gore sei musuk gore musuk buma sini nanai zat osot Dolong ke bono tui tabuk jitina Debbarma bo wan sokinya kha bo khoroksa to joton borong kaham ke chaimano bo kaijak jak buri bin basau tong bin basai tong bin family tong nukhung tong bo nukhung khajak borok jodin bono omai ke chakai ke bini je bin bakra tong juk tong nai bin basai ni pipyong botam phan tong khana che phan hindi bok tam hinwan chak bin basai ni par bok tam hinwan chak nai bono tui che belekin hamiawan chong hai deba oman ba ko no tina Debbarma bo wan choknya kha khorokta ongol tiprano F.I.R खाना पुलिस स्टेशन कुट काजारी लाइसरना नि ताई बो एडवाइस दियो जे मा खाइजा गई बुरी रग बर बो मा के F.I.R खाइदि नि साउता मिया फुरुवा जे असलाना कुतुगै भिडियो स्ट्रीम मानि आजागा कयेकजना हामिया बसाउ दो ओके अचलानो खै त आं ते फियक लिया te bon kate ya kali tabuk sing no kotha kan ke ang bono case rasnai F.I.R khajinai tang ke bisi like habi ni buku khai diba jota borok na views ni bagai rang poisa ni bagai videos namo ati pana nung tui videos namna ni fano nung kisale bukuk no kisale ma mathak lai bilena ningam sike je phalnai hinei je kok no sawi tong mani ningle phal mani bole phunu ge diri manaba
phunu gidari manoba amono boba ano proof mars nai ta hingke social media o phaiga hingke sung bo saimano je kaham bo sajangnai hamia bo sajangnai hayadiba inga haipano bin mo hingke batlai no bukhuk lai thangka je bini samani phalnai Bisramgonj thangi phalnai brei nung ang bai khaijakna da mane bini bukhugo mung sapano si thai sapano si kaham hini sayabo je phalnai je sini private part apono direct sida buku kinar ke kelai sakem bo mung kuwe akonai sawi dongka engka apono ka angka soilia tangke ang kaisa nukung khajak brei family ingjak brei by chance mane ani busai hinya pa bui fan hin man oi ne gado osla bona sinina fan falna hai ingna joto borok to somanya blena gangke koto borok hamia basawa ngka bong ni hai borok rong ni bagai video am tike razak nuka anga bunyi breno badau do fai mano hai pana je ang sai mano ang sabo ang tamo khai ang ni jitu sai mano hai pana bisir bak lai hinsi ka bo te ang sa suno ya bo joto chini content creator je kisa kotor rongo amtike mane pura mungko kuai samani bina obo batlano sayang ka teisi ang bana personally messenger o text khai saka nang te yok liya hane ang to bono to te yok man glak bono ka ang rusnai no te fiok man liya thino comment hamya khayo hai pana agin sai ta khaine sikri kha ta khaine sikri kha ang te se bini no ko boto buri dong na blena bini buma bo khorsa buri no bona asai nai engke ang ka soyang ka ang bo fati sai no kok sai kiu ang joli khang ke ang tu tongoi maya nang ang kono mane ang buino bo je bui ana hinja rong nang hinja ano je comment hamya khane rong se ang bo bong ni je comment hai ke no ang bor bong no reply ru hai pa no suke je bo video na na tike roi to mane ang ka sajak liya engke je buri rong ne bo video tike snabo buri rong bo sajak ang ke bona tu F.I.R khai di norok bo khailai di ang bo khailai bono ka te fiok ya bini career fara barbatang thang situng bo chera hini pa nang ka bono map khai man liya bono kai risnai no ang gang kha oma sana musu dolog na video sanam di thik no haipa no oma ke borong misang no personal attack oma ta khaile dita janja to nyai wahayong kha phalka oma hairok tui tamno video sanam na nangba tabung din tam choli tang dolog na kam ken jai ma kai social media nunga jaga saw bufuro kok kaisa hamni saitang umrs nai tong ka clip sanam da kai nang turul khaikinai nina kok thai saya sagang ka ni amno clips khlai si oma ke namna je turul khaina chaijaman obon toi ni dolog na bo bujila ji saiman ne kisa ka tong ma nak to kam gan saiman na je kana rok je kana tong nai bro si kanun ongi thangsiu je khnaya je na thong nok tong nai bro ki sarkar ongi thangsi bro borong kok khnaya ngota jonogon ni kok je tai kok manya rok je baba rok bro si ongi thaga media bro kubui kok montri na kubui kok sumi manya ta